RVA a ngai u le nau, nu le pate, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Lucy tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Lucy in kum 300 hunin Italy gamah suak hi. Lucy a neu lai-in a pa in sihsan ahih manin a nu bek tawh om uh hi. Amau pen sum le pai lamah nuam a sa innkuante ahi uh hi. Kum hong sawt pian ciangin a nu hong dam loin gim mahmah a, siavuan siamte in zong damsak zo lo uh hi. A sawt pian ciangin leng tawh sawn hong kul liang ta hi. Tua bangin kum 4 sung bang dam loin a nu a om zawh ciangin Lucy lawmte genna bangin a nu ta un Misiangtho Agatha hanah pai-in thu a nget uh leh Misiangtho Agatha i huhna thungetsakna tawh Lucy nu in damna ngah kik hi. Tua bangin a nu hong dam kik ciangin a nu ta un a neih a lamte uh zuakin a ngah sumte pen Pasian min tawh thahna a thuak Khristian innkuante huhna in piakhia uh hi. Lucy in a neu tung pan kipan siangthona thupisak mahmah a, Topa Jesu adingin ki-ap sim hi. Amau khua pan amah a ngai tangval khat Lucy in a nial ciangin a mai la zum, a heh la suak lua ahih manin Lucy Khristian khat ahihna thu gam ukte kiangah gen hi. Tua hun pen AD 304 kum, Diocletian te in Khristiante a bawlsiat mahmah hun ahi hi. Tua ciangin gam ukpa in Lucy upna a suksiat nop manin puansilh loin numei paktatte omna inn ah a koih nadingun thu pia hi. Ahi zongin Pasian in Lucy lungsim a kikhel loh nadingin thupha pia ahih manin tua ze-etna tangtung lo hi. Tua banah mei tawh a hal uh hangin bangmah ci tuan lo ahih manin galkapte in Lucy mittangte lakkhiatsak uh hi. Ahi zongin Lucy in nidang sangin hoihzaw semsem lai hi. A nunung ciangin amaute in Lucy ngawng namsau tawh tanin that uh hi. Misiangtho Lucy pen mittawte a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Lucy aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.